Jadi naik ke kamu ye. Era budak leutik ieu mah ke rumah orang. Ini baca truk oke di video. Panas enak, enak enak. Udah bangun. Ya, bangun. Ya, Cak. Iya. Enak banget. Enak banget. Oh, kesana pang banyakna makanan saha? Tong ngaremeh. Mana ngaremeh. Ya, mah. Jadi kudu bisa beunang. Jangan ngeremeh. Nah, iya cenah mama. Hah? Mama mah geus kita nyepan kita. Oh. Sok, marakan. Jangan ditaruh. Jangan masak. Aduh. Udah berenang ya? Berenang yuk. Besok. Sekarang. Mari ya, Pen. Aku gak enak. Yang aku enak. Den. Tidak sini, tidak ngekleh tah kita.